kinyirire mugunda ureke njari. Ni aikari a Kamiruri wabici-inĩ cia kamishna mwena wa Bahati kuria mekinyitie niguo kunina ngucanio ya migunda ya muingi mwena uyu. Aikari aya maugite kwa ihinda iraya makoretwo makigeria gukinyira mugunda uyu uria wahamirwo ni mundu kiumbe mwena uyu. Ndagetikire tucungucwo ringi tuthiururukio ringi manyumba maingi maobici maingi na tondu ni tuonaga TV-ini tukona Kiambu tukona kuria kungi migunda nyumba na nyumba cia ngoroba ikimomorwo ri thirikari ya Ruto tondu twe thutha wake atuteithie nigetha ciana ici citu iroangaika ciagite gwa guthoma cione gwa guthi gutho. Cukuru twathomeirwo ya Muringa wari mugunda o toyo itangire kimomorwo na tuna itangire ya momoriru riri nitugiriritie kumomorwo na agikora hari undu tugwika agikora itangi tugwaka we shall involve the county government. Agikona shukuru tugwaka we shall involve the national government. Tukaandika barua yani tukasema tuchenge polytechnic, tuweke hiyo tangi maji na tuchenge shule, tupanue shule kwa sababu secondary within haiko kwako. So that was our aim, hatukuwa na ubaya. Kwa wakati huo kulikuwa na mwenye alikuwa tayari amelima shamba na tukaonelea badala ya sasa tubishane na mwenye analima shamba, wacha tu follow up tuende kwa tuangalia search kwa lands na tukaona kweli ni a water tank na tukapata green card. Riu maugite ni manogete gweterera mugunda uyu ucokio moko-ini mao kuna ni marenda gukuria na motungata mae kumaguna. Kou guothe tukoretwo tugithie ni hari na kwigucia fulani kwigucagia na tondu riu mugunda land commission ni iraheanire rutha rwa vacation ku vacate niguo mwene ucio iku eherere na turucira umuthi ni twacira na tuna tutigitie kindu gitagwo execution of the vacation niguo ehere mugunda. Angikorwo ni tugwaka mugunda ucio hena itangi ria community, angikorwo ni tugwaka cukuru it is the government involving the community itself tondu mugunda ni witu no teithio ni witu. Hili shamba sometimes back miaka ambayo imepita nikiwa msichana mdogo, nafikiria nilikuwa na watoto wawili watatu hivi na vile tulifuatilia ilikuwa ni kwa sababu shule ambaye tuko nayo inaitwa Muringa ilikuwa imeandikwa WT kwa map ambayo inamaanisha water tank. Mashamba ambayo ilikuwa na tangi tulikatiwa kuwa ni ya public utility na kwa sababu hiyo tukafuatilia hiyo yenye tulichenga shule na tukaipata tukaweka Muringa. Baada ya hapo tukakuta hii yenye iko juu tukaona tupanue shule yetu irudi iende kwa hiyo shamba next. Ni mathingatite thirikari kugitagira migunda ya migi kuona kaingi irigagia na andu kiumbe na gutiga muingi ugithiniga kumana na wagi wa motungata ma bata. No nginya thirikari riria aikaria area maumira na monania ni mane indo ciao ikanyitwo mbaru. Kwa muhuano ihinda-ini riri twi haha Kamiruri ni undu wa mugunda plot number 1019 mutukanio block 1 na mugunda ucio wagairwo 1984 no mugunda ucio watigiirwo uri wa mai no ihinda-ini riri uramini wina mundu uri onyitete kindu gigwitwo title deed. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma gicigo mbunge kia Bahati kaunti-ini ya Nakuru. Nitagwo Wanjeri wa Kariuki.